hari ini tunggu-tunggu. Hari ini kita bakal mau ke Kota Kasablanka ketemu Lisa sama siapa namanya? Kok Akui? Panggilnya Akuin ya. Akuin. Jangan Halo. Akui. Ya kalau Akui terlalu bakmi soalnya. Terlalu kue tiaw. Oke, let's see gimana hari ini. Semoga bisa ketemu Lisa. Terus aku hari ini siapin kado buat dia. Anting Indomie. Oh my god. Moga-moga diterima ya terus dipakai. Moga-moga dipakai. Yes. Terus suka dia pakai anting Indomie. Terus biasanya kita bawain dia Indomie beneran juga tau, Man? Yang mentah ya? Yang mentah? Ya iyalah, masa kita udah masak. Terus dia mesti makan di situ. Nanti beli deh di koran. Iya, boleh. Oke. I choose peace. I choose beauty and love, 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 love. I choose grace. Kota Kasablanka. Sampai, gengs. Sampai. Love, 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 love. Do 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 do. Gara-gara Skako ini kita harus ke optik dulu coba. Gara-gara aku punya kacamata, nospetnya hilang sebelah. Tadi sebenarnya nggak apa-apa karena nggak sadar. Terus Mas sejak tahu? sadar tiba-tiba jadi berasa lebih sakit aja. You can go paint a picture or go fly a kite. Hey boy, make 'em whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, make 'em whistle like a missile, bomb, bomb. Every time I show up, blow up, 너무 아름다워 널 잊을 수가 없어 그 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해 boom boom 24, 365 오직 너와 같이 하고파 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해 yeah. 모든 남자들이 Aku antri dulu. 아주 씩씩하게대로 씩씩하게 so hot so hot 내가 어쩔 줄 모르게 해 나지막히 불러줘 내 귓가에 도는 바람 피던 Ini momen throwback sama Bogem. Oh my god. Di dalam. Lagi fansign. Iya lagi bentar. Fansign private. Ya harus Lisa, harusnya kamu berdiri di panggung sini. Iya benar. 3.000 orang tuh minta foto. Iya tadi. Hold up. 아무 말 하지마. Just whistle to my heart. 그 소리가 지금 나를 이렇게 설레게 해. Boom boom. 생각은 지루해. 느낌이 Every day, all day. 내 곁에만 있어줘. Zoom zoom. 언제나는 style. 도도하지 마.
Saya tuh udah ketemu dengan banyak sekali fans K-pop di Indonesia. Buat saya teman-teman yang ada di sini patut diacungi jempol, kesabaran Anda menunggu, kemudian tertib, ya kan, mau diatur, sabar.
am going to give you an opportunity to wave goodbye to your friends in Indonesia. 네, 그 인도네시아에 저를 초대해주신 샤비 그리고 샵 너무 감사드립니다. 그리고 오늘 이렇게 많이 와주시는 블링크 인도네시아 Thank you so much for coming to see me. Terima kasih juga kepada semua Blink yang hadir untuk pada hari ini. Terima kasih banyak telah hadir. 그래도 기회가 있으면 꼭 다시 오고 싶고요. 네, 블랙핑크 많이 사랑해주시고 리사도 많이 사랑해주세요. Dia berjanji bahwa next Blackpink akan datang ke Indonesia. Dan terus ditunggu kehadiran Blackpinknya dan tetap mendukung Blackpink selama-lamanya ya Blink. Yes. Ayo semua teriak Shopee. Tepuk tangan buat Lisa. Thank you. 착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 간녀린 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 찍힌 굳이 보진 않진 않지 블랙하면 핑크 우린 예쁘장한 savage 원하던 대놓고 뺐지 너무래도 칼로 무배기 두 손엔 가득한 배치 Kita siap-siap meet and greet. Kita sama siapa? Maksudnya kita datang ke meet and greet Lisa, bukan kita yang meet and greet. Sok banget kan? 두번 생각해 흔한 남들처럼 착한 척이 Kita lagi mau keluar dari liftnya Lisa, terus kejebak. 지금 잘 모르겠지 그저 원하면 test me 넌 불 보듯이